some of once again, please pay attention. We are going to discuss about the nuclear energy power, isn't it? And now the second part of the answer, because the definition you can write already. We have written the definition. The energy which is present in the nucleus of an atom is known as a nuclear energy. Write down all of you. Once again I'm saying. Yes, सब लोग ma'am. पेन एंड पेंसिल लेके रखे हैं? Yes, ma'am. Yes, ma'am. लिखो. Yes, ma'am. The energy which is present. The energy which Okay. is present. Yes, Yes, ma'am. ma'am. The energy which is present in the nucleus of the atom. In the nucleus. Yes, The ma'am. energy which is present in the nucleus of the atom is known as nuclear energy. हो गया? Yes, ma'am. The energy which is present in the nucleus of the atom is known as nuclear energy, which is one of the source of electric energy. Write down. Which is one of the source of electric energy. ध्यान देंगे, यहाँ हम लोग ने डिस्कस किया है, which is one of the source of electric energy. Means one source है electric energy का, but it can be source for many other thing also. समझ में आ रहा है अमृता? Yes, ma'am. ये और भी कई सोर्सेस हैं एनर्जी के लिए, मगर हम यहाँ पर बात करें वन ऑफ द सोर्स फॉर द इलेक्ट्रिक एनर्जी, बिकॉज वी नो व्हाट इज द इलेक्ट्रिक एनर्जी, एंड दिस इज द एनर्जी व्हिच इज रिलीज ड्यूरिंग द फिजन एंड फ्यूजन ऑफ द न्यूक्लियस. This is the energy which is released during the fission and fusion of the nucleus. Now give the topic some of the progress made by India. Some of the progress made by the India in the field of nuclear energy. Topic दे दिया आपने सबने? Hello. Yes, Have you ma'am. given the topic? Yes, ma'am. Write down. हाँ. Some of the progress made by the India for nuclear, for the development in the field of nuclear energy. Question ka part you can write down. Now write down point 1. The government is giving more importance. The government is giving more importance in producing the nuclear energy. In producing the nuclear energy as part of its development of its infrastructure. Producing the nuclear energy as part of its development of its infrastructure. As a part of its development of its infrastructure. Of its infrastructure. Point 2. Yes, ma'am. Point 2. The targets for growing up. Have you written? Yes, ma'am. The target for growing up the nuclear capacity. The target for growing up the nuclear capacity are on process in major states of India. Process. The target for growing up nuclear capacity are on process in major states of India. बहुत सारे मेजर स्टेट्स है जहां पर इसको हमने इसके टारगेट्स को हमने ग्रो अप किया है कि क्या न्यूक्लियर कैपेसिटी है वहां पर. लिख लिया आपने पॉइंट? Repeat again. The target for growing up the nuclear capacity. The target for growing up the nuclear capacity. Thank you, ma'am. नहीं, thank you कहाँ से? The target for growing up the nuclear capacity are on process in major states of India. हो गया? Yes, ma'am. Third point. In 2018, In 2018. there were nearly 6 reactors which were under construction. In 2018,
लिख रहे हो? In Yes, ma'am. 2018, there were nearly 6 reactors which were under construction. हो गया? Yes, ma'am. Now this question was solved. Next, any question is there? No, ma'am, this question wasn't. I have the problem in this question. Now it is solved. Which one? Ma'am, no, ma'am, no other problems are there. No. If you have any problem, no, you can also sometimes Google it and give a look on the particular topic. Okay, ma'am. Isn't it? Or you can talk to me directly. Yesterday, we Yes, were discussing about the history chapter, establishment of company rule in India. And some of the students, they were asking me the portion. So today I'm going to post the portion in the on the snap. We are having the first chapter of history in the test, isn't it? Yes, ma'am. Already we have taken this chapter, but once again, as a revision purpose, because every Sunday we are having tests, so this chapter will come once again. So we have Yes, ma'am. discussed about the Battle of Plassey. Battle of Plassey was going on, I think so. Yes, ma'am. Yes, ma'am. हाँ, Mir Jafar, Battle the of Plassey Nawab of and Bengal, Buxar. the Mir Jafar, the Nawab of Bengal, he gifted large sum of money and 24 parganas of Bengal to the British. So, but Mr. Mir Jafar could not fulfill the constant demand of the British, so they installed his son-in-law Mir Qasim as the Nawab, and he granted equal trade facility to the British and the Indian merchants. This annoyed the British and they attacked him, isn't it? And Mir Qasim took refuge at Awadh with Sijaudullah, and there Mughal Emperor Shah Alam was also taking the refuge. What happened when Mir Jafar became the Nawab and he started fulfilling the British East India Company's all demands? Then he was the empire was very smoothly running. It was means at the Nawab state. But what happened? The constant demand of the British was not fulfilled by the Mir Jafar. He got fed up about it, isn't it? वो हमेशा वो उनके सारे डिमांड्स को पूरा नहीं कर पाए और बाद में इन्होंने अपने जगह पे अपने सन इन लॉ मीर कासिम को इन्होंने नवाब बना दिया. किसको बना दिया? Mir Qasim. Mir Qasim. हाँ, तो मीर कासिम. तो कोई जरूरी नहीं होता है कि हर मैम कोई का सोच. ब्रिटिश बनाया था कि मीर जफर बनाया था? वो मीर जाफर. और आप यहाँ पर सुन लीजिए कि यहाँ पर हर कोई नवाब ऐसे नहीं होंगे जो ब्रिटिशर्स का साथ देंगे. तो मीर कासिम ने क्या किया, नवाब बने तो उन्होंने उनको फिर मर्चेंट्स के तरह ट्रीट किया ब्रिटिशर्स को और नॉर्मल चीजों को चलने दिया. मैम दोनों मर्चेंट मैम बोथ इंडियन और मैम फॉरेन मर्चेंट दोनों को मैम एक ही जैसा मैम सुविधा देने का बात करने लगे. हाँ, मर्चेंट्स तो व्यापारी को बोलते हैं ना, ट्रेडर्स, बिग ट्रेडर्स आर कॉल्ड मर्चेंट्स. तो इसके कारण this Britishers East India, they got annoyed with the British and they attacked him. To whom they attacked? To Mir Qasim, isn't it? And Mir Qasim, उन्होंने मीर कासिम क्योंकि युद्ध जब हुआ उनके ऊपर जब अटैक हुआ तो मीर कासिम जो है रिफ्यूज मतलब उन्होंने जाकर के अवध में जाके शरण लिया सिजाउद्दौला के पास. कहाँ पे जाके शरण लिया? अवध में सिजाउद्दौला के साथ. हाँ, सिराजुद्दौला के पास उन्होंने जो एक मुगल एम्परर थे, हुआ सिजाउद्दौला. मैम सिजाउद्दौला अवध के नवाब थे. हाँ, अवध के नवाब थे और मुगल एम्परर के अंतर्गत शाह आलम मुगल एम्परर भी वहाँ पे मैम शाह आलम आश्रय लेने आए. हाँ, वो भी जाकर के अवध में आश्रय लिए हुए थे शाह आलम. तो उन्होंने ये क्या होता है जब उन्होंने देखा, he saw that Shah Alam also took refuge to the Mughal Empire, isn't it? At the same time, the Mir Qasim is also taking refuge to the Awadh, isn't it? This shows that the situation is become unstable by the British East India Company because Nawab and Mughal Emperor they also took the refuge to Awadh. So this was the thing. Again, you are going to make the chart for the Battle of Plassey.
who were involved and what was the date, isn't it? Now third one, see page number 104. अभी आप कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि ये इस तरह से पढ़ लेने से सच में समझ में नहीं आ रहा है। बिल्कुल समझ में नहीं आएगा ऐसे, हमने तो एक स्टोरी के रूप में पढ़ लिया है। जब तक आप अपने पेन को उठा करके पेन को उठा करके unless until you are not going to make the column about it and write down the war, the warring groups, the period and the cause and the result, जब तक आप उसको हिस्ट्री में किसी भी चीज को लिख करके उसका नोट्स नहीं बनाते तब तक आपको चीजें याद नहीं रहेंगी। समझ में आ रही है बात? Yes, ma'am. हाँ, ये बातें को याद रखेंगे। अब फिर हमारे थर्ड पॉइंट, बैटल ऑफ बक्सर। हैव यू हर्ड द नेम ऑफ बक्सर? यस मैम, बिहार में ही है। बिहार में ही है। नहीं, वो बिहार और यूपी के बॉर्डर में है शायद। मैम बिहार में है मैम, करेंटली बिहार वहाँ पे में भी बाढ़ आया हुआ है। अच्छा, बिहार में उसका आया हुआ है। बाढ़ तो बिहार में बाढ़ हमेशा ही आती रहती है। कई बहुत मेरे ख्याल से लगता है आजादी के समय के बहुत पहले की बात है कि हमारा यस मैम, उत्तर प्रदेश के बॉर्डर पे है बक्सर। नॉट ओनली उत्तर प्रदेश, हमारा असम, गुवाहाटी, ये जो क्या है गुवाहाटी और जो वहाँ का नॉर्थ ईस्ट एरिया और प्लस हमारा बिहार, इट्स अ वेरी लॉन्ग बैक दैट वी आर सफरिंग फ्रॉम द फ्लड एंड स्टिल द थिंग्स हैव बीन नॉट सॉर्ट आउट। भारत में देखो ना, इधर देखो, इधर अरे इधर हमको लगता है ना ज्यादा ही खोज लेती है। Battle of Buxar in 1764. Yes, ma'am. The Battle of Buxar was very important in the history of India, isn't it? Why it is important? Let's see. The East India Company victory in this battle. पहले ही दे दिया गया. The East India Company was the victory in this battle and established British colony rule in Bengal Presidency and subsequent expansion of the British control over India. Battle of Buxar के रिजल्ट क्या थे? यही दिया हुआ है. What was the result of Battle of Buxar? ब्रिटिश कंपनी का विक्ट्री हुआ था ओवर was beneficial for expansion of East India Company. यूनाइटेड आर्मी के साथ। Victory of East India Company and they gained the rule. It gained the rule of Diwani, the right to collect the revenue from Bengal, which include Bihar and Odisha, and now. देखो, मीर कासिम रिजल्ट तो आपको पता चल गया क्या था बैटल ऑफ बक्सर का? Yes, ma'am. अब हाँ, हुआ मीर कासिम अभी हमने डिस्कस किया था। Yes, ma'am. Nawab of Bengal. नवाब ऑफ Bengal. son-in-law of Mir Jafar. son-in-law of Mir Jafar. Son-in-law of the Mirza. okay. Mir Qasim, the Nawab of Bengal, refused to be the puppet in the hands of Britishers because he doesn't want to be the Mir Qasim doesn't like to be the as a puppet in the hands of Britishers. British. So he wanted the country complete control over Bengal. ये complete control चाहते थे बंगाल पर. He wanted to check the growing power of the officials of the East India Company. मैम लेकिन मैम किसी में ये भी कहा जाता है कि मैम मीर कासिम जो है मैम वो धोखे से मैम मीर जफर से मैम हथिया लिया था। Yes. तो जो किताब में बुक्स में जो दी हुई ना उन पे ध्यान देंगे, isn't it? Because he does not like to being the puppets in the hands of British, and he wanted the complete control over Bengal. So he wanted to check the growing power of the officials of East India Company. वो चेक करना चाहते थे कि बंगाल में ईस्ट इंडिया कंपनी का कितना पावर बढ़ गया है. It resulted in the conflicts and led to the Battle of Buxar. ठीक है, और यही एक जो वो चेक करना चाहे बंगाल में जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी और बाकी चीजों को, यही कारण बना कॉन्फ्लिक्ट का और जिसके कारण बैटल ऑफ बक्सर हुआ. ठीक है, वो बक्सर जो आज बिहार में है. हो गया.